Ena yaca saka ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, eda sa kidavaki tiko kina na mataveiwekani. Da soqoni vata tiko mai ena mataka ni siga nidai. Nuitaka ni da na marautaka na lotu ni vakamau da mai veitokoni tiko kina ena siga nidai. Na kerea me lako tiko vei keda na matai ni sere ena mataka ni siga nidai. Kerea meda dau vakasuma mada na masu. Keimami tacaqe tiko vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai ena yalo e vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka ni keimami kila ni sa dau lako mai vei kemuni na veisolisoli vinaka kece ga. Sa i kemuni na neimami Kalou, na Kalou levu, ni a buli keimami me keimami toka vakaveiucui vata kei kemuni. Na vakalevu na mataka ni siga edaidai keimami sa tataunaka Turaga na soqoni oqo. Mai na kena itekivu me yacova Turaga na gauna e cava kina na soqoni oqo, keimami sa kerea Turaga na veika taucoko ena vakayacori kina me na vakalagilagi duadua kina na yacamuni. Ni lumuta na soqoni oqo Turaga, Ni serau na Turaga, ni veivakaukauwataki. Laveti keimami cake Turaga, Da tiko na mataveiwekani ena mataka ni siga edaidai. Da kila ni inaki tiko ni Kalou ira na marama era susugi mai na vuvale era susugi mai kina. Sa lai yaco na gauna mera vakavotai kina, sa dodonu mera sereki mai na liga oya. Mera sa na mai vakarurugi vua na tagane sa na mai vakavotai koya. Koya au na sa tarogi kina na taro oqo, se o cei sa solia mai na yalewa oqo me ra veiwatini vata kei na tagane oqo? Ko yau o Apisai Nawai, na tamai Valani Sesebai. Kau sa soli koya ki vei Ponivate Vaiyacayaca. Kerea dua mada na noda vakasausau, na vakasausau. Kerea na lagata vei keda e dua na sere ni vakavinavinaka ena mataka ni siga edaidai. lesoni au na vakatavuli kina vakalekaleka, ni bera rau qai cavuta tiko na nodrau veiyalayalati na veiwatini ena mataka ni siga edaidai. Da raica tiko na Maciu na kena wase 22. Da na wili vola tiko mai na tikina e 35 kei na tikina e 40. A sa dua vei ira e dua na vu ni vunau, sa tarogi koya ni sa vakatovolea ka kaya, Vakavuvuli, a cava na ivakaro levu ena ivunau? Sa kaya vua ko Jisu, Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. A imatai ni vunau oqo ka levu. A sa tautauvata na kena ikarua, Mo lomana na kai nomu me vaka ko sa lomani iko. Tikina e 40. Sa vu ni vunau taucoko kei ira na parofita na ivunau e rua. Ia sa vakagalui ira na ito ni Setoki ena taro era tarogi koya kina. Sa qai tarogi koya e dua na vunilawa. Ni kaya vaqo o koya, Turaga, na cava na ivunau levu duadua? Sa qai sauma na Turaga, na ivunau levu duadua sa i koya na nomu lomana na Kalou ena yalomu taucoko, na lomamu taucoko, kei na nomu nanuma kece ga. Kei na kena ikarua, mo lomana na wekamu me vaka na nomu lomani iko vakataki iko. Sa qai veikuritaka na Turaga ka vaqo o koya, na ka taucoko e kainaki ena iVolatabu, na ka o ira na parofita kei ira na vunilawa, e tiko taucoko ena ivunau levu. Ni o via kila na ka era kaya o ira na parofita kei na vunilawa, e tiko ga ena rua na ivunau levu. Lomana na Kalou, lomana na wekamu. Da raica kina na vakasama oqo ni o lako ena iVolatabu, e tiko kina e 613 na lawa ena iVolatabu. 613. Sa qai summarise-taka o Mosese ena ivunau e 10. Me lai lako mai kina na ivunau e 10. Mai na 613 ki na ivunau e 10. Kevaka o vulica na ivunau e 10, e wase ga vakarua. Matai ni kena iwasewase mai na tikina e 1 ki na tikina e 4, sereka kina na nomu veiwekani o iko vata kei na Kalou. Karua ni wasewase na kena ikaono lako sobu e ra, na iwasewase nomu veiwekani o iko vata kei na wekamu. Sa qai lako o Jisu, sa qai vakalailaitaka ki na rua ga na ivunau levu. Ka vaqo o koya, na ivunau levu ga oqo sa i koya na nomu lomana na wekamu, lomana na Kalou kei na nomu lomana na wekamu. Kevaka o via soqona na lotu vaKarisito, e vaka ga oqo na kena isoqoni. Ni o via sereka vakavinaka se na cava na lotu vaKarisito, na lotu vaKarisito na bula ni veiwekani. Relationship. Nomu veiwekani vata kei na Kalou kei na nomu veiwekani vata kei na wekamu. Full stop. Na ka o na saga tiko na nomu bula ena veisiga, na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou, kei na kena ikarua, na bula ni veiwekani vata kei na wekamu. Da raica tiko na vakasama oqo, sa i koya na ivunau levu duadua. E vakasalataki keda kina na vosa ni Kalou. Kena ibalebale, sa matai tiko ni ka bibi na noda lomana na Kalou. Io, lomana na Kalou, kena ibalebale e donu mo vakaliuci koya ena veitiki ni nomu bula kece ga. Na Maciu na kena wase 6, tikina e 33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ena qai soli vei kemudou na veika kece ga oqo me kena ikuri. Kena ibalebale, o iko sega ni vakatavulici mo lai vakasaqara na veika eso. O vakatavulici mo vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Ni o sa tiko ena matanitu ni Kalou, na veika taucoko o leqataka ena veisotavi kina na Kalou. E rawarawa sara ni da bula vata kei na Kalou. E rawarawa sara ni o sema vata kei na Kalou. Jeremaia na kena wase 17. Sa ka vinaka na tamata e vakararavi vei Jiova, ka nuitaki Jiova duadua ga. Nona bula ena vakataka tu na kau sa tei ena batu ni uciwai. Na drauna ena drokadroka vinaka, ka na vuataka na vuana ena kena gauna, ka na dau raica sara tale ga na vinaka ni sa yaco mai. Vaka tu ya na bula e vakararavitaki vua na Kalou. Au sa vinakata meu vakatusa vei rau na veiwatini ena mataka ni siga edaidai, na veigauna vinaka ena yaco na nomudrau bula. Na bula sautu ena yaco na nomudrau vuvale. Na bula e vuqa vinaka ena yaco na nomudrau ilakolako vata kei na Kalou. Da rai tiko kina na ka vinaka ni da vakararavitaka tu na noda bula vua na Kalou. Baleta na Kalou e dau veivakarautaki, na Kalou e dau veisotavi, na Kalou tale ga e dau veivakabulai ena noda ilakolako vata kei koya. Da raica tiko kina na vuvale e dua na ka ka tauyavutaka na Kalou. E a sega ni a nanuma na tamata qai tekivu qai tokona mai na Kalou, sega. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda sa buliataka oti na Kalou. Sa qai solia vua na kaukauwa me vakayacani ira na manumanu kece ga. Na yaca ga e vakatokai ira kina o Atama, e sa i koya sara ga na yaca ni manumanu. Na Kalou a sega ni vakatokayacataki ira na manumanu. E Atama, vakatokayacataki ira na veimanumanu taucoko e tu ena vuravura ena siga nikua. Sa qai rai tu na Kalou ni sega ni dua na marau e kauta mai vua. Rai tu ga na Kalou ni vaka e lala didi tu na yalona. Sega ni taucoko tu na nona bula. Na Kalou ga vata tiko sa qai kaya vaqo o koya, e sega ni vinaka me tiko duadua na tagane. Ke sa kaya na Kalou e sega ni vinaka me tiko duadua na tagane, kena ibalebale e sega ga ni vinaka me tiko duadua na tagane. Sa qai kaya vaqo na Kalou, au na bulia e dua na dauniveivuke me yaga vua. Sa dua na ka vinaka ni da tekivutaka e dua na vuvale. O Poni, sa dede sara na bula vakacauravou. Rau veiwekani volekati sa toka vata kei Radini. Dau kaya tiko vaqo o Radini, Poni, iko sa voleka sara macawa. Eda vakavinavinaka ni sa mai vakawati o Poni nikua. Sa mai taucoko kina na nona bula. Dua na ka vinaka na bula ni vakawati, baleta e basika kina na bula ni veivukei. Sa yali na bula e tautaudua. Sa basika kina na bula ni veivukei, meda vukei. Au lako tiko mai nikua, au raici Radini sara ni sa vakavakarau tiko ena vakarautaki noqu isulu, baleta ni mataka au na lako tiko Australia. Dodonu meu lako nikua. Au sa vakadoroi na noqu lako nikua meu qai lako ni mataka, baleta na vakamau via tiko kina ni siga. Au kaya sara vaqo vei Radini, isa, sa dua na ka vinaka na bula ni veivukei. Kevaka au tu taudua, qo na ka au na cakava tiko. Meu qo sa lako beka, sa mai vakarautaka na ka taucoko baleta na noqu ilakolako. Au vakarautaka, au sa tiko mai na vanua nikua baleta na bula ni vuvale, na bula ni veivukei. Eda dau veivukei. Ni sa lako mai na marama, e mai matau sara ga kina na loma ni vale. Da tu taudua na turaga, da kila tu na veivuke vakaveitalia na veika taucoko. E lako mai na marama sa mai tuvai vakamatau e levu na ka. Poni, sa na vakaraica Poni sa tuvai vakamatau e levu na ka ena nomu bula. Na bula ni vuvale vou sa oti kina ena siga edaidai. Baleta ya na bula ni vakawati, bula ni veivuke. Na lai kila vinaka sara ga na bula ni veivuke ena kauta mai vara kei na bula ni nomu vuvale. Lako kina na bula ni veivuke. Na vuvale tale ga e yavutaki ena veiyalayalati. Dua na veiyalayalati da veiyalayalati kina. Rau sa mai vakarau tu qo mo rau cavuta na nodrau veiyalayalati. Rau na kaya tiko vaqo, se bula vinaka, se tauvimate, vutuniyau, se dravudravua. Vinaka se au na dau lomani iko, dau kauwaitaki iko, dau qaravi iko ena veisiga taucoko daru na bula vata kina. Dua na veiyalayalati. Ia na veiyalayalati ya rau sega ga ni mai veiyalayalati kina o rau na veiwatini. Na Kalou tale ga e tiko na veiyalayalati ya. Kena ibalebale na Kalou e raica tiko na nomudrau veiyalayalati. Na veimalanivosa taucoko drau na cavuta nikua, ena yaco na gauna drau na lai cavuta ena mata ni Turaga. Koya e kaya kina iVolatabu, na ka sa voca vata na Kalou, me kakua sara ni tawasea na tamata. Keirau vakasamataka tiko na mai qo, keirau sa cava tiko kina e 43 ni neirau vakawati. Kila rau talatala Sekope, na bete qo sa dede sara. Na gauna rau vakawati kina sa dede. Raica ga na bula ni vakawati, sa da sega ni vinakata meda veibiu. Da na vinakata meda sa na tiko vata tiko ga. Baleta ya na bula ni vakawati, na bula ni veivuke, na bula tale ga ni noda mai cavuta e dua na vosa ni yawa me yacova sara mada. Lai basika tale ga na vakasama qo na bula ni veiciqomi. Da sa lai veiciqomi. Ciqoma tale na nona bula tale e dua. Na gauna sa bulivi oti kina na Kalou. Sa qai raica o Atama. Matai ni gauna me raica mai o Atama, raica o koya ni dua tale qo e duidui mai vua. O koya e sega ni kurabui se kidacala me kaya vaqo o koya, kemuni na marama, se o kemuni o ni lako mada mai na vuravura mai vei? Sega. Ko na gauna ga raici kina na vosa e lutu mai na tebe ni gusuna e vaqo o koya, qo dina na lewe mai na lewequ, qo dina na sui mai na sui. Ciqoma o koya na veivakarautaki ni Kalou ki na nona bula. Dua na ka bibi na bula ni veiciqomi. Nomu ciqoma na watimu. Ni oqo na isolisoli ni Kalou ki na nomu bula. O ira na marama era ivurevure ni veivakalougatataki ki na noda bula ena noda ilakolako vata kei na Kalou. Na ka vaqo, sega ni kena ibalebale ni sega ni basika eso na ka dredre, qori e tiki ni bula. Tiki ni bula qori. Na yaco so na veika dredre, ena veika dredre e dau veituliraki tiko kina. Dau veisautaki keda tiko kina. Ka lai yaco mai na gauna na veika dredre, a sa sega tale ni dua na ka dredre na noda bula. Meda sa da vei understand taki ena bula ni vuvale e veikacivi kina na Kalou. Na bula ni veiciqomi qo sa ciqoma kina na nona kaukauwa, o ciqoma tale ga kina na nona malumalumu. Dua tale ga na dina ni vakasama qo. Na wekana sa wekamu. Na nona vuvale sa nomu vuvale. Nona leqa sa nomu leqa tale ga. Sa basika kina e dua na bula ni veiciqomi kei na bula tale ga ni noda veikauwaitaki. Kena sa mai yavutaki e dua na vuvale. Au nuitaka ni na veivuke tiko na vakasama qo, na bula ni veiciqomi ena nomudrau ilakolako vata kei na Turaga ena veisiga. Na wekamu sa na wekana, kei na wekana sa wekamu. Lewe ni nomu mataqali sa lewe tale ga ni nona mataqali. Lewe tale ga ni nomu mataqali sa lewe tale ga ni nona mataqali. Sa mai duavata tu, ko sa lai ra mai duavata na veiwatini. Sa mai duavata tale ga na lewe ni vuvale kei na vanua. Da sa mai soqoni vata tiko ena siga levu edaidai. Da raici kina na vakasama qo. Na yalo tale ga e veikabiti. Yalo e veikabiti. Ka kena iVolatabu, o koya oqo sa biuti kina na tamana kei na tinana na tagane ka kabita na watina, ka rau sa lai dua vata. Lai basika kina na vakasama oqo ena bula ni vakawati. Sa lai biuta mai kina na vuvale ni tamana na tagane ka kabita na watina. Ena vakasama oqo da raica kina, we must take responsibility. Take responsibility. Kena ibalebale na kana, na gunu, na vakaisulu, na bula taucoko ni vara, sa italai tiko ni poni au. Take responsibility. Au vakasamataka na gauna keirau sa vakawati kina. Se qai ono ga na vula sa vosa vei au na Kalou, meu sa vakacegu mai na noqu cakacaka. Sa biu na noqu cakacaka. Au sa mai tiko ga i vale meu waraka tiko na domo ni Kalou kei na noqu bula. Masumasu tiko dua na siga. Sa vosa vei au na Turaga meu kauta na nona vosa ki na veivanua ena veiyasai vuravura. Au sa tiko meu lako sara ena siga oya. Dua sara na siga au sa mai tiko i vale. Vakasamataka tiko neitou bula ena veisiga. Sa qai wilika tiko e dua na tikina iVolatabu. Ka tiko vaqo, kevaka o sega ni rawa ni o qarava rawa na nomu vuvale, o iko ca vakalevu sara mai vei koya e sega ni vakabauta. Au sa tu cake sara ga, au sa kaya vaqo vua na Turaga, Lord, today I take responsibility for my family. Na nodratou kana, na nodratou gunu, na nodratou vakaisulu, sa noqu italai. Au lako sara mai, au tukuna sara vei ira, nikua sara ga, I take total responsibility. Ka taucoko baleta na nodratou bula, na nodratou vuvale, na nodratou vuli na gone, na ka taucoko, I take total responsibility. Niu sa na vakaitavi tiko. Sa qai kaya vaqo o Radini, kena ibalebale au sa na lai vakacegu mai noqu cakacaka. Ka sa rau kaya, sa vosa ga vei iko na Kalou, cakava sara. Sa lai cakava sara ga o Radini. Dua na ka bibi vakabibi, then we must take responsibility. Ni da vakadinadinataka na itavi e soli vei keda, ena vakayalomatuataki keda sara vakatotolo. Sa nuitaka ni na veivuke tiko na vakasama oqo ena bula ni veiwatini eda mai duavata tiko kina ena mataka ni siga nidai. Kaya tiko na iVolatabu, ko oqo sa semai kina na rua me dua bau ga. Ena vakasama ni vakawati sa mai cala kina na fika vakagone. Na fika vakagone, dua kei na dua sa rua. Fika vakaivolatabu, dua kei na dua sa rua. Nikua sa mai dua tiko ga na tiki ni yago. O Poni vata kei Vara, na gauna rau sa na mai vakamau kina ena siga nidai. Da vakavinavinakataka na veiwatini na bula ni vakawati rau mai duavata tiko kina ena siga nidai. Da raica tiko na vakasama oqo. Kevaka ena sega ni sema vata na yaloda, ena sega ni da toso vata ena veikacivi ni Kalou se na veivakatagi ni Kalou kei na noda bula. Ia na ka e semaka vata na yaloda, na bula ni masu. The family that prays together stays together. Au sa vakadinadinataka na kaukauwa ni masu. Sega ni da masu duadua, me da dau masumasu vata vakaveiwatini. Keirau qo e dua na tiki ni bula keirau sega vakadua ni vakayalia. Ena neirau ilakolako vata kei na Turaga, sa tiko neirau gauna taudua vata kei na Kalou. Qai tiko tale ga na neirau gauna ga keirau vata kei rau. Sega ni gauna vata kei iratou na gone, tiko na gauna vata kei iratou na gone, tiko na gauna vata kei na vuvale. E dau tiko ga na neirau gauna ga keirau vata kei rau, na gauna ga neirau masumasu. Baleta e veikabiti kina na yalo i keirau. Yavutaki ena dua na veiyalayalati. Yavutaki tale ga ena bula ni veiciqomi kei na bula tale ga e veikabiti na yaloda. E rawa ni da toso vata kina ena vuku ni veivakatagi ni Turaga ki na noda bula. Au vinakata meu solia e dua na tiki ni Volatabu vei kemudrau ena mataka ni siga nidai. Qo me tiki tiko ni nomudrau lesoni na veisiga taucoko nomudrau bula. Ya mai na Joni na kena wase 15 tikina e 7. Drau kua ni guilecava na tiki ni Volatabu oqo. Kevaka dou sa tu vei au, dou sa tu vata kei au, ka sa tu vei kemudou na noqu vosa, dou na kerea na ka dou sa vinakata, ia ena yaco vei kemudou. If you abide in me, and my word abide in you, whatever you ask, it shall be given unto you. Nuitaka na tiki ni Volatabu oqo ena nomudrau tiki ni Volatabu tiko. Drau sema tiko vei Jisu, drau vakatara tale tu ga na nona vosa me sema tiko ena yalomudrau ena veisiga. Veika taucoko drau na kerea, ena solia vei kemudrau na Turaga. Nuitaka ni na vakalougatataka na Kalou na vosa ni Kalou da rogoca vata tiko ena mataka ni siga nidai. Me na veivakayagataki kina na Kalou kei na nodrau bula na veiwatini ena nodrau ilakolako vata kei na Turaga. Kerea meda dau vakasoqo ena dua na masu. Keimami tacake tiko vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu edaidai ena yalo ni vakavinavinaka. Kei vakavinavinakataka Turaga kemuni ko ni a tekivuna na imatai ni vuvale. Ka sa tu tale ga Turaga na nomuni ituvatuva. E kena tuvai tu Turaga e dua na bula ni vuvale, me vuvale vinaka, vuvale kaukauwa. Vuvale Turaga, rau vakadeitaki Turaga na nomuni vosa ni yalayala, na ka ko ni sa tekivuna na Kalou. Me kakua sara ni tawasea na tamata. Ni veivakataudeitaki na nodrau bula na veiwatini, me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keimami sa cuva tiko masu ena yalo ni vakavinavinaka. Caba tiko na masu oqo vei Jisu na Luvemuni na neimami Turaga. Sa mai yaco na iVakabula uasivi dina talei dodonu. Au kerea iratou na veiwatini me ratou na tucake. Ratou na veiwatini ka vata tale kina vei iratou na lala ni vakamau. Sa na kerea rau sa tiko na veiwatini me rau sa na gole tiko mai cake. Mataka ni siga edaidai me rau mai cavuta tiko na nodrau vosa ni yalayala ena mataka edaidai. Au na kerei kemudrau kevaka drau lai vaqaca mada na nomudrau kadrala. Nomudrau dui kadrala. Vaqaca tiko o Poni na nona kadrala. Vakaraitaka tiko ni nona bula, vata tale kina Vara. Na kadrala vakaraitaka tiko ga ni nona bula. Vaqaca tiko ena mataka ni siga edaidai. Kerea drau gole tale mai cake. Ponipate Vaiyatayata, au via tarogi iko ena siga levu edaidai, se dua li na ka e tiko ena vuniyalomu, tarovi au kina na nomu taura na yalewa oqo me watimu dina. Kerei iko mo na cavuta na vosa oqo. Koi au ko Ponipate Vaiyatayata. Koi au ko Ponipate Vaiyatayata. Au sa qai kacivi ira. Au sa qai kacivi ira. Mataveiwekani. Mataveiwekani. Era soqoni vata tu eke. Soqoni vata tu eke. Era vakadinadinataka. Era vakadinadinataka. Ni sa sega tale. Ni sa sega tale. E dua na ka. E dua na ka. Tiko na vuniyalomu. Tiko na vuniyalomu. Tarovi au kina. Tarovi au kina. Qu taura na yalewa oqo. Qu taura na yalewa oqo. Me watiqu dina. Me watiqu dina. Ena ka oqo. Ena ka oqo. Au sa vosa. Au sa vosa. Dina sara kina. Dina sara kina. Baranisese Baya, dua li na ka e tiko na vuniyalomu, tarovi au kina mo taura na tagane oqo me watimu dina. Sega sara. Kerei iko mo na qai cavuta na vosa oqo. Koi au ko Baranisese Baya. Koi au ko Baranisese Baya. Au sa qai kacivi ira. Au sa qai kacivi ira. Na mataveiwekani. Na mataveiwekani. Era soqoni vata tu eke. Soqoni vata tu eke. Era vakadinadinataka. Era vakadinadinataka. Ni sa sega tale. Ni sa sega tale. E dua na ka. E dua na ka. E tiko. E tiko. Ena vuniyalomu. Ena vuniyalomu. Me tarovi au kina. Me tarovi au kina. Qu taura. Taura. Na tagane oqo. Tagane oqo. Me watiqu dina. Me watiqu dina. Ena ka oqo. Ena ka oqo. Au sa vosa. Au sa vosa. Dina sara kina. Dina sara kina. Kerei kemudrau ke vakarau drau veitauri liga, drau toso mai cake vakalailai. Drau veitauri liga. Kerei iko Poni mo na cavuta na nomu vosa ni yalo vei Vara ena mataka ni siga edaidai. Kerei iko mo raici koya vakavinaka sara ena mataka nikua. Cavuta na nomu vosa ni yalayala ena mataka ni siga edaidai. Koi au ko Ponipate. Koi au ko Ponipate. Vaiyatayata. Au sa qai kacivi ira. Au sa qai kacivi ira. Mataveiwekani. Mataveiwekani. Era soqoni vata tu eke. Era soqoni vata tu eke. Me ra vakadinadinataka. Me ra vakadinadinataka. Niu sa qai tauri iko. Niu sa qai tauri iko. Baranisese. Baranisese. Baya. Baya. Mo watiqu dina. Mo watiqu dina. O noqu tiko ga. O noqu tiko ga. Ena siga oqo. Ena siga oqo. Kei na veigauna taucoko. Kei na veigauna taucoko. Daru na bula vata kina. Daru na bula vata kina. Se ko vinaka. Se ko vinaka. Se ko ca. Se ko ca. Se ko bula vinaka. Se ko bula vinaka. Se ko tauvimate. Se ko tauvimate. Se ko vutuniyau. Se ko vutuniyau. Se ko dravudravua. Se ko dravudravua. Au na dau lomani iko. Au na dau lomani iko. Au na dau kauwaitaki iko. Au na dau kauwaitaki iko. Au na dau karoni iko. Au na dau karoni iko. Ena veisiga taucoko. Ena veisiga taucoko. Daru bula vata kina. Daru bula vata kina. Ena ka oqo. Ena ka oqo. Au sa vosa. Au sa vosa. Dina sara kina vei iko. Dina sara vei iko. Ena yaca ni Kalou. Ena yaca ni Kalou. Ko Tamana. Ko Tamana. Kei na Luvena. Kei na Luvena. Kei na Yalo Tabu. Kei na Yalo Tabu. Kerei iko Vara mo na qai cavuta na vosa ni yalo vei Poni ena mataka ni siga edaidai. Koi au ko Baranisese Baya. Koi au ko Baranisese Baya. Au sa qai kacivi ira. Au sa qai kacivi ira. Na mataveiwekani. Na mataveiwekani. Era soqoni vata tu eke. Soqoni vata tu eke. Me ra vakadinadinataka. Me ra vakadinadinataka. Niu sa qai tauri iko. Niu sa qai tauri iko. Ponipate. Ponipate. Vaiyatayata. Vaiyatayata. Mo watiqu dina. Mo watiqu dina. O noqu tiko ga. Noqu tiko ga. Ena siga oqo. Ena siga oqo. Kei na veigauna taucoko. Kei na veigauna taucoko. Daru na bula vata kina. Daru na bula vata kina. Se ko vinaka. Se ko vinaka. Se ko ca. Se ko ca. Se ko bula vinaka. Se ko bula vinaka. Se ko tauvimate. Se ko tauvimate. Se ko vutuniyau. Se ko vutuniyau. Se ko dravudravua. Se ko dravudravua. Au na dau lomani iko. Au na dau lomani iko. Au na dau kauwaitaki iko. Kauwaitaki iko. Au na dau karoni iko. Au na karoni iko. Ena veisiga taucoko. Ena veisiga taucoko. Daru na bula vata kina. Daru na bula vata kina. Ena ka oqo. Ena ka oqo. Au sa vosa. Au sa vosa. Dina sara kina. Dina sara kina. Vei iko. Vei iko. Ena yaca ni Kalou Tamana. Ena yaca ni Kalou Tamana. Kei na Luvena. Kei na Luvena. Kei na Yalo Tabu. Kei na Yalo Tabu. Era ka cava mai na mama. Kerea me na solia tiko na mama vei Vara, na ligana. Na mama oqo. Na mama oqo. Sa ivakadinadina. Sa ivakadinadina. Ni veiyalayalati. Veiyalayalati. Daru sa mai dua vata kina. Daru sa mai dua vata kina. Ena mataka nikua. Ena mataka nikua. Daru sa qai veiwatini kina. Daru sa qai veiwatini kina. Vakalotu. Vakalotu. Ena yaca ni Kalou Tamana. Ena yaca ni Kalou Tamana. Kei na Luvena. Kei na Luvena. Kei na Yalo Tabu. Kei na Yalo Tabu. Keitou vata kei au, na mama oqo. Mama oqo. Sa ivakadinadina. Sa ivakadinadina. Ni veiyalayalati. Ni veiyalayalati. Daru sa mai dua vata kina. Daru sa mai dua vata kina. Ena mataka nikua. Ena mataka nikua. Daru sa qai veiwatini dina. Daru sa qai veiwatini dina. Vakalotu. Vakalotu. Ena yaca ni Kalou Tamana. Ena yaca ni Kalou Tamana. Kei na Luvena. Kei na Luvena. Kei na Yalo Tabu. Kei na Yalo Tabu. Kerea drau sa na gole na yasana ya. Sa na lai, dou lai sairitaka na sitiviketi ni vakamau, kerei rau tale ga na ivakadinadina me rau qai gole tiko mai. Na oti vamalua e dua na sere, na sere edaidai, dua na matasere. siga edaidai sa na qai vakatiko na kadrala oqo. Me vakaraitaki tiko kina na iyaloyalo sa na qai tiko ena mataka ni siga edaidai, sa mai cala kina na fika vakagone. Ko sa dua kei na dua sa dua. Da vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga. Kerea mada na tucake. Ni saka na mataveiwekani eda soqoni vata tiko ena siga levu edaidai. Da sa mai vakadinadinataka tiko na nodrau sa mai veiyalayalati. Ponipate Vaiyatayata kei Varanise Sebaya. Sa mai daramaki tale ga na mama me vakadinadina kina na nodrau veiyalayalati ena mataka ni siga edaidai. Rau sa mai sainitaka tale ga kina na sitivikiti na nodrau vakamau me sa vakamatanitu kina na nodrau vakawati ena mataka ni siga edaidai. Rau sa mai bokoca na nodrau dui kadrala ka sa waqa tu ga e dua me vakatakilakila ni rau sa dua bulu ga na tiki ni yago ena mata ni Turaga ena siga levu edaidai. Na noqu itutu vakaitalatala au sa qai vakatusa kina ni rau sa qai veiwatini dina vakalotu, Ponipate vata kei Varanise Vaiyatayata, ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu ena mataka ni siga edaidai. Kerea meda masu mada. Keimami vakavinavinakataka Turaga na mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Ponipate vata kei Varanise Vaiyatayata. Vinaka vakalevu Turaga nomuni sa mai moci rau vata me rau sa dua bulu na tiki ni yago ena mataka ni siga edaidai. Ni vakalougatataka na nodrau bula. Vakalougatataka Turaga na nodrau vuvale. Vinaka vakalevu Turaga na basika na bula sautu kei na bula e vou vinaka ena veitiki ni nodrau bula kece. Vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni o ni na vakalougatataka Turaga na kete oqo. Me ra Turaga Turaga ni vakasucuma e vuka na gone Turaga me na vakarokorokotaki kina na yacamuni. Vinaka sara vakalevu Turaga ena siga levu edaidai Turaga, keimami sa sereka na nomuni veivakalougatataki. Keimami sereka tale ga Turaga na vuavuai vinaka ni bula me sa nodra ivotavota ena veisiga kece ga. Keimami sa kerea tiko na nomuni loloma levu na Kalou. Na vakacegu ni luvemuni ko Jisu na Dauniveituberi na Kalou na Yalo Tabu. Me sa neimami vakatautauvata mada na nomuni vakacegu ena siga edaidai. Me yacova sara na siga o ni dui kacivi keimami kina. Keimami sa cuva tiko ka masu vakavinavinaka. Masu tiko ena yaca i Jisu na iVakabula dina talei dodonu. Turaga kei na marama, au kerea meda kidavaki rau mada na veiwatini, na veiyatayata. Family. to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. So many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Oh, Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. My strong tower, my refuge in the storm. Jesus, you are so, so good. You delivered me from my enemies. You've won the battle, the victory is yours. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. How awesome is your name, the name above all names. Lord, you fight my every battle. Blessed be the name of the Lord, for I am surrounded by your grace and love that flows right from your heart. Father, I thank you. Father, I thank you. And I will lift my hands in praise to the one who gave me life. Jesus, I thank you. Jesus, I thank you. You have always stand beside me. You've seen the tears I've cried. You are the solid rock on which I stand. Thank you. Vinaka sara mo sa taura o Jiu. Kere kemudou mada.